nu kum 60 tungsiah tuni-in ah nga i neih a, amau teng hong tu hen la khutbetna tawh pahtawi dih ni leh. I lawm taktak sa maw i mah tawh. Tua khit tak ciangin ah nu khempeuh a ding lai khempeuh zong hong tu in la khutbetna tawh mah pahtawi leuleu dih ni, nu khempeuh tu leuleu vo le. Tutsakna tawh pahtawi hi hangin amau nupite hanciamna zong hoih tam maw, hih tengah batch khat nei uh in maw. Ei papite in deih zong i ngah loh ni hi in. Kilawmsa hang ei guai. Nute ni le i biakinn sung kilawm in ah nute le tuni-in a puansilhte uh zong kilawm mawk uh cei guai. Topa hoihna i pahtawi nan Topa khutbetna tawh pahtawi lai ni guai. Amen. I vekpi in a nuamin tuni lungdam hi. Mother's Day, Nu Ni ci-in ah, Anna Jarvis in a nu a phawkna hangin nasiatakin ah Nu Ni kipahtawi thei leh nute kipahtawi henla Nu Ni piang leh ci nakpi tak hanciam in ah a hanciamna lawhcing in ah 1914 kum in ah, Woodrow Wilson in ah May kha nipi nihna nute i pahtawi ni hi hen ci-in ah Congress te i thukimna sign thu in ah 1918 kum a kha tam aw, 14 ci kha ka hi a. Kha veve i gen en tiktek a zong gen khelh hun om thei in ah, 1914 kum hi mai, sorry. En, May kha nipi nihna pen nute ni hi hen ci-in ah US Congress te thukimna President Woodrow Wilson in ah sign thu in ah US gam ah holiday in kizang hi. Khristiante a ding nu i zahtak i pahtawi hoih mahmah ahih manin ah leitung bup ah a diakdiak Khristiante in ah US te i holiday hong zatpih in ah, Mother's Day Nu Ni ci-in ah US gam hi lote ah zong nute kipahtawi hi. Ahi zongin ah, US te i influence na ahi lo gam pawlkhat ah, tuni Nu Ni a zang lo zong om hi. Tua tak ciang pawlpi in ah zong Nu Ni a zang lo pawlpi om in ah, ang tuate i gensak ni kei in ah en i zat ni hi a. Nu Anna Jarvis i a nu pahtawi ni hi lo in ah i nute i pahtawi ni ahih manin ah nute ni i cih zong a kammal hoih sa ing. A diakdiak pawlpi in ah i nu teng khempeuh mah hun khat sungah i pahtawi ni, zahtak i piak ni ahih manin ah pawlpi min tawh bang nute ni cih bang e lawm sem hi. Tuni in ah pawlpi in ah i nute i pahtawi a, pate ni hong ciang, tun ciang pate kipahtawi in, siate kipahtawi in, graduates te kipahtawi in ah i pawlpi in ah Pasian i pahtawi mah bangin ah zahtak bangte, pahtawi huaite a pahtawi pawlpi i hihna pen pawlpi picing i hihna khat hi ci-in ah tuni a masa in gen nuam ing. Ahih leh tuni in ah bangci dan a thu hong gen dingin hong kiging ka hiam cih leh nu thungetna cih lam in ah tuni ka hun zat sawm ing. Nu lungsim, nu i thungetna cih dan hi hen la, Lai Siangtho mun nih hong sim ning in ah, Paunak Lai Siangtho a lian 23, a neu 25. Pasian thu ngai ni. Na nu le na pa a kipakna dingin gamta inla, na pianna nu lungdamsak in. Na nu le na pa a kipakna dingin gamta inla, na pianna nu lungdamsak in. A nihna Lai Siangtho dingin ah, Samuel Masa lian 1, a neu 23 pan 28, Nu thungetna cih sung panin ah Samuel nu i thunget a lawhcinna tua Samuel nuntakna tawm tua gen theih tan gen sawm hi hang. Samuel lian 1 neu 23. A pasal Elkanah in ama kiangah, "Nangmah in hoih na sak pen bangin gamta inla, amah nawi tawh kikhen dong ngak in. Topa in a kammal hong kipsak ta hen," a ci hi. Tua ahih ciangin nupi omin nawi tawh a kikhen mateng a ta a khoi hi. Numei in amah nawi tawh a kikhensak khit ciangin kum 3 a pha, bawngtal khat, annel seu khat le lenggahzu savun thawl khat tawh amah la-in Shiloh ah Topa inn ah amah a paipih hi. Tua ciangin amaute in bawngtal go-in Eli kiangah a naupang a paipih uh hi. Tua nu in, "Aw ka topa, nangmah a nungta na hih mah bangin ka topa aw, keimah in Topa tungah thu ngenin nangma omna hih lai munah a dingnu ka hi hi. Hih naupang ka ngen hi. Topa in ama tungah keima ngetna hong pia hi. Tua ahih ciangin Topa tungah amah ka kawm hi. A nuntak laiteng Topa tungah amah a kikawm ahi hi," a ci hi. Tua ciangin amaute in tua lai-ah Topa a bia uh hi. I simkhiat a humopsa i tanciat ading Topa in thakin thupha hong piaksak ta hen. Nu a lungdamna innkuan, innkuan nuam hi. Nu a ki-itna innkuan. Ahih kei leh nu a ki-it ciangin, tate nu a it ciangin, tute in nupi a it ciangin, pa a lungdam mahmah in, tua innkuan sung pen amau zong nuamsa in ah, lengna khat peuh i va hawh pak ciang, zin i tun pak ciang, tua inn sung nuam kisa mahmah hi. I nu in ah nu nei hi. I pa in zong nu nei hi. I tate in zong nu nei ahih manin ah, nu ni Mother's Day ni in ah, i nu man zong kipost thei hi. I pi man zong kipost thei in ah, i zi man zong kipost thei hi. Bang hang hiam cih leh i zi in ta nei in ah, tate ading a kipost sak zong suak hi. A nu ni pen zite ni hi kei, a pite ni hi kei cih khawng kici thei in ah, nu ni pen nu ni ahih manin ah, nu photo a nei lo tampi tak kiom hi. Zomite a diakdiak in ah, ei sungah zong nu mel mu lo, nu hun lai-a man a om lo, khuazang bup khua khia kitam mahmah hi. Tua ahih manin ah, nu ni in ah ama feeling tawh laihoih a gelh hun tak ciangin, ama feeling tawh photo a post tak ciangin ah, a post lote in ah va gensiat pen siang het lo a, a hoih pen kithapiakna zong hi lo in ah, na zi hoihtakin na it theih tak ciangin ah na tate na hoih a pattah na hi a, nu in nu nei in ah, i zi in nu nei in, i zi in teek nei in, nu limlim itna tak tawh a kilahna mun, a kilahna pawlpi pen nuam mahmah in, tua lai munah Pasian hoihna kilang tawntung hi cih ka gen masa nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. Nu pen bang hunah a lungkim mahmah hiam cih leh, a tate in ah a it ding bangin ah, a nu it thei in ah, tate mo i khak tak ciangin a teek nu pen a nu hi a, a masuan zong kici in ah, a teek nu hoihtak a it theih tak ciangin ah i pianna i nu lungdam mahmah hi. Tua mah bangin ah nupa i cih pen I zi nu le pa zong pasal a dih nu le pa mah hong suak veve hi. Pumkhat hi ta i manin ah, i nu itna pen i nu loh teng muhdahna hi lo hi. I pianna i nu it tak ciangin i pianna hong kinu, i nu hong ki-itsak tek leh ki-ut hi. I sanggamte zite in zong ei i nu hong itsak leh ki-ut in ah, tua tak ciangin ah, tua dan i ut mah bangin ah, i mo i a nu le pa pen i mo in ah hoihtak itna a lah tak ciang a teekte a langpanna hi lo ahih man a it ding a kilawm bangin a it thei ci-in ah, innkuan cidamte hoihtakin ah, tukhawm liailiai in ah a tukhawm theite kilahsak hi. Khang kisuan ka cih tak, kizom ci zong e. Teek om in ah, mo om in ah, mo nihna, mo thumna zong om thei a, ahih kei leh mo thum bang innkuan sung khat sungah om thei ahih manin ah, tua hun tak ciangin ah a teek penpen, i pi penpen a kipahtawi tak ciangin ah a mote pahtawi lohna hi lo ahih manin ah, a teek penpen leitung mu masa te hoihtak i pahtawi theih tak ciangin a khanglai mote vang neihna hi cih zong tuni-in ah i pulpit tung pan i gen a, Pasian thu tawh zong kituak kilawm mahmah hi cih zong gen nuam hang. Tua in ah nute letsong piak ding lawphuai mahmah hi. Hih nute ni khawng tak ciangah kihit hut kei pongmawk, tua nute ni khawng bekah itna a lak dana om hit hut cin. Nute ni bekah itna lak kei lecin, mi in a nu tek uh pahtawi, mi in a nu tek uh phawkna gen, tua ni nangawn hih thei kei lailai lehang, i nuntakna a manphatna tawm lua ding ahih manin ah, nu dam lai a neiten, na pasal i nu a dam lai a leh, na zi i nu a dam lai a leh, nute ni bekah lungdamna kammal khat kammal nih na ho ahi zong, lai na gelh ahi zongin, nikten puansilh khat na pia ahi zong, na piak bangbang pen iksik kenla, pammaihsak ken. Nang banga itna a lak thei ding nu a nei lai kitawm mahmah a, i nu hong tho leh i cihcih hang hong tho nawn lo ahih manin ah, nu nei laiten i zi i nu, i pasal i nu, i mo i a nu, itna i lah ding pen Pasian thu tawh kilawm mahmah in ah, tua bang a kilah theihna innkuan pen ki-eng mahmah, Khristian innkuan hoih cihna sungah kihel hi cihna tuni-in ah thu masa ka gen nuam hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tulai khangnote hangin ah tulai nute hampha ka sa hi. Lai Siangtho sungah ka lut man tua gen nuam lai ing. Tulai khangnote pen piangthak i hih manin ah Pasian itin Pasian pahtawi nuam kisa in, i it dingte i siam, itna lah dan i siam nai kei leh zong, aw, mi in bangci banga itna lak hiam? Tuate innkuan nop ci sam ei a cih a mitkha a bawlbawlte uh pen, nute ni hong tun tak ciang, pate ni hong tun tak ciang, siate kipahtawi tak ciangin ah, a lungsim sungah hih banga Khristian nuntakna, hih bangin gamtatna hoih mahmah le ci a ngaihsutsut uh. Tulai khangthak, piangthakte in ah nu le pa, pi le pu, siate tungah lak thei ahih manin ah, tu bang hun a nute hampha i hihna pen tate khangno piangthak i neihna hang hi. Topa hoih lua hi, Topa minthanna tang kik ta hen. Khangthakte pen pil lua hi. Bang lamah pil? A theih loh thute uh kan thei ahih manin ah pil hi. Khanglui lai-a tuate khong thei kei bak ci kei vo. Thei lua uh hi, a thei nuamten. Bang hang? Nidangin bel papite bekin thu thei hi, bang hang hiam cih leh papite hun bek a thu piang ahih cianga, tuhun ciangin ah khangnoten thei mahmah ta hi khanglui thu. Bang hang? Internet ah, YouTube ah, Wikipedia ah, a vekin a kimin om ta hi khanglui thute, kamhau upadi a vek khiam om ta hi. Nang na theih kei leh nang a thei lo bek hi-in ah, khangno nang gual tampi takten thei hi. Zomi paunak lakam cih khong nak siam a meh tulai khangnote. Interview khong a kinei uh in, unaute khong bang, Zo paunakte kidem ni ei ci-in ah, YouTube ah et ding tampi tak om in ah, en thu tawm gen leng hih bel khangthakten thei ngei kei nute ci-in, I khangnote hai bawl sawm hi hang. Khangnote hai hun hi lo, khangnote pil hun hi. Halleluiah. I theih dingte i theih ding hun hi inah, i kum tawm man a theih loh cih hun hi nawn lo a. Tu hun tak ciang computer hun, AI hun i cih mah bang inah, laikung laidal ah zong laibu tampi tak om, online zong tampi tak om ahih maninah, i khangnote na tuninah, hiah tuninah, poem reading cin ei khamtung lamah thuhoih laisim zong cinah local tampi tak ah zong kizang inah, hoih mahmah in i lungsim hong lawng inah i mittui tampi tak hong khoih thei uh hi. Nu le pa tung hong dot uh hi peuhmah lopi. Mataw. Tua ahih maninah khangthak sungah piangthak khangnote hanginah nu le pate, pi le pute hampha mahmah hi hang, i pawlpi hampha mahmah hi hang, bang hang piangthak khangno i neihnate hanginah angtang hi hang ci tua hong gen nuam ing. Ahih leh i Lai Siangtho sungah lut ni inah, Hannah inah thu ngen hi. Bang hang hiam cihleh a lungsim na sa lua. Bang lungsim na sa? Amah pen mo, zi ta nei lo ahih maninah, ta nei lo tak cianginah Samuel inah, a zi dangte tawh ta nei inah tua a zite inah, Elkanah inah ka cihna maw, Hannah i a pasal inah. Hannah in pen ta nei lo ahih maninah nakpi takin a lungsim na sa hi. Topa tungah nakpi takin thu ngen inah, mun tuamtuam thu nget theih hi mah inteh. Mual tungah zong thu nget theih inteh, inn sungah innpuang thu nget theih inteh, ahi zonginah Shiloh ah siampipa omna munah Pasian om zaw deuh inteh cih ngaihsun hi ding hi ven. Siampipa Eli omna munah thungen dingin hong pai den inah om hi. Pasian pen mun khempeuh om mah hi man hi. A mun khempeuh a vangliatna tawh om dan kikim lo hi. Mun khat a vangliatna tawh om zaw deuh inah, mun khat ah lim om zaw lo deuh inah cih om mawk ahi ve. Tua ahih maninah Jesu bang mual tung ta thu ngen den. Thu ngen in mual tungah kahto cih mawh ngun mahmah hi hang. In Hannah pen mual tung na ngaihsun lo inah bangmah zong siampipa Eli pen ama omna Pasian i vangliatna, Pasian hopihna om zaw deuh kha leh ci-inah hanciamna thu ngen inah pai inah, a pai tak cianginah a kammal zong pulak thei lo inah, a kammal zong a mal om nawn lo inah, tulai pau in pau ni ci leng kamtuam pau i cih hi mai ding hi. Kamtuam pau pen om lo tham ahi ve maw? Saul hun nangawnah zong kamsang inah Saul pen a puante bang suain, ci kei inah a puan om gawpin Pasian phat inah Saul kumpipa nangawn kamsang suak hi ci-in. Kamtuam pau pen nak om lo mahmah khin tham hileh kilawm hi. Siampipa inah, numei aw, bangtan vei zu kham hi lai hong pai ding na hi hiam? Ci-inah gen hi. Siampipa muh dan hi. A zukhamte zong pai om hi ding ahi ve, Hannah lo. Bang hang hiam cih leh ama i thunget dan, ama omdan zia pen mi pongman dan hi lo in a lungsim khempeuh a sung ahi hanginah siampipa in zukhamsa inah, a yang siampipa in ama muh dan a gen pen Hannah a lungkia lo hi. Topa minthanna tang ta hen. Kha na i sep laitakinah, Kha Siangtho tawh dim kisak laitak siampi khat inah ama i tongta ciat, ama i lungsim khat tawh hong hopih tak ciang nang ngaihsutna tawh hong kituak lo thei hi. Na khasiat pah le khasiat hun nai lo hi. Na heh sawm le heh hun nai lo hi. Nang le Pasian kikal hoihtak na kizopna na cidam ding thupi zaw hi. Topa minthanna tang ta hen o. Khat veivei ei i heh nading khensat baih lua hi hang, i khasiat ding khensat baih lua hi hang. I heh ding sanginah Pasian tawh i kizopna a man ding thupi zaw hi. Hannah heh lo lua kisa a, bangbang Topa aw ci-in ti neu tawh kigelh inah, kei pen a lungkham numei ka hi hi. Haksatna a thuak numei ka hi a, Topa tungah ka lungsim khempeuh ka pulak hi. Ta ka nei kei hi, ta ka neih theihna ding ci-inah a thungetna zia a gen tak cianginah Eli inah, tawh na lungsim banginah suak taktakin thu na ngen in, hun na zang in ci-inah om hi. Tua hun laitakin Eli pen a vang neih laitak hi lo hi. Siampi Eli pen a innkuan sung minsia hi. Pasian nasep a nasepna daupai lo hi. A tate inah a pa i nasep khekhap zui lo inah siamsate a ut bangin zanginah Pasian le a pa nasepna minsiasak hi. Ahi zongin Eli in, sorry, Hannah in ah a lungsim khempeuh Pasian tungah kiko lel in ah tua siampite innkuan i haksatna, lungkhamna a lungsim sungah koih loin thu a nget tak ciang Topa in a thungetna za in ah nau pia, nau hong suak hi ci ziau ni. Nau hong suak ta, nau nei tak ciangin ah bangbang ahi zong Topa tungah ka nget ahih manin Topa tungah hih naupang ka kawm hi, a nuntakna teng ka pia hi, ci-in ah Topa tungah a thungetna a nu in tangtungsak hi. Tangtungsak in ah, ahi zongin ah Bible study tomcilik hel hangin tangtungsak in a thungetna a lawhcin theihna dingin ah a lampi zui hi. A zawi tawn hi. Hih ka tapa pen Pasian tungah ka piak ahih man ci-in ah nawi tawh a kikhen masiah hoih takin ah hoih takin kemin thu ngetsak in ah nawi tawh a kikhen khit tak ciangin a neih lakah a lian penpen bawng, kum 3 a pha bawngtal go in ah Topa tungah biakpiakna, Topa tungah lungdam kohna ahi zongin ah Shiloh ah siampipa omna va paipih ngiat in ah tua mun san ah a sep ding khempeuh mah ama lam pan zo hi. Mawknu ciat lo in ah a nikpa ken cin pasal hi in ah. Ka vei thu gen mah la cia ki-uang thei lua in lawmte pawlkhat, ute naute aw cin a gen le a mai a u di khat zom vet lo ve. Mi li le nga khawng om in sermon pawi kam zong sang thei mate kha ve, ute naute. Cia awpi tawh i gen pen i u di zom lo thei in maw. Ai le aman pen tua naupang hoih taka a nuntak suak ding a ding Eli a buai loh theihna dingin ah kum simin ah ama nek ding puakin, a puan ding puakin ah Pasian nasem dingin a ap mah bangin tua zawi-ah paipih to a, gensuak ni ci leng Samuel pen hong khang lian in ah mipi ci hong suak to hi. Siampi Eli nuai-ah hong khang to hi. Hih hun laitakin Israel mite in ah kumpi nei nai lo hi. Kumpi nei nai lo in ah Pasian tawh kizom a thahatte pen thukhen kici in ah, tua thukhente pen kumpi tangin kizang in ah, Israel minam ahi lo namdangte in ah kumpi a neih dan in ah kumpi in kisam lo in ah, a yang thukhente ci in ah Samsonte, Jephthahte cih bang ahi zongin Deborahte cih bang kum 300 sung Israel mite tua bang kimakaih a, tua pan a nunung penpen thukhen Samuel hong suak hi. Khatna thukhen hong suak kumpi. A nihna siampi Eli nuai khangkhia ahih manin ah kamsang hong suak hi. A thumna ah siampi hong suak hi. Siampi minam Levi minam zong ahih manin ah Israel mite tangthu sungah lungdam. Kumpi tawh, kamsang tawh, siampi tawh hih teng thum a thuahkhawm khat beek om lo hi. Ahi zongin Samuel in ah thukhen kumpi ci mai ni. Tua khit tak ciangin ah kamsanna tawh, siampi hihna tawh, hih thum nasia takin thuahkhawm in ah na hong sem a, a sih dongin ah teksi in ah Pasian mai-ah khat vei beek veilam taklamah minsia loin numei ahi zong sum ahi zongin vaihawmna thuneih luatna khat vei zong minsia loin ah Pasian maipha a ngah Samuel bek om mawk ahi ve. Bang hang? A nu thungetna Topa in a lawhcinsak nai, Topa minthanna tang ta hi. Nu in ah hoihtak thu ngenin tate adingin ah vision nei a, hoihtakin na innkuan sung na makaih leh pa pen in support hi. Hannah bang hang hih zah ciangah lawhcing thei hiam? Elkanah a lawmpa in ah Pasian tungah na kamciam bang tangtungsak in tha pia hi. Topa minthanna tang ta hen. Khristian innkuan sungah na hoih sem dingin nu in vision a neih leh pa in tha pia a, bang hang hiam cih leh pa in vang nei thei ahihna hang hi. Zomite kampauna kam hoihtak kizang hi. Na pa zahtak inla, na nu it bawl in. Pasal in ah a zi it ding a, numei in a pasal zahtak ding cih kammal kizang se hi ve. Nupite kiangah, nupite bel thuhilh ni hi kei na, ka gentehna ka zat maw, thuhilh ni hi lo. Numei innkuan pawlkhat ah a piangthak lo innkuan khawngah, na nu hoihtak zahtak vo, na nu in sat ding ei, a ci ziauziau pawlkhat om hi. Ahi a, Khristian innkuan ah tua dan kammal kizang lo in ah, na pa hoihtak zahtak un, na pa thuhilh mang un, na nu hoihtak it unla panpih un, ci kammal kizang hi. Kammal hoih a kisin in Topa in Khristian innkuante thupha hong pia ta hen. Leitung a laih i cihte kuate hiam cih leh, pasal tampi tak om phiat zongin ah, nupi lungsim Pasian zahtak a, Pasian tawh hoihtak a kizom nu hoih pawlkhat in leitung nuntakna gam pawlkhat, minam pawlkhat puahpha hi. Mother Teresa te khawng ahi zongin, Yonggi Cho leitunga pawlpi lian khang khat sungah pawlpi lian penpen a kisim. Hih zah ciah a lawhcinna pen meigong nih le thumte thungetna kici hi, a tangthu a kigelhna ah. Nu in ah pawlpi it in a innkuan sung it ahih manin, nupi tampi tak zong nei hang lungdam hi. Ahi hang Pasian maipha zonga, Pasian tungah lungsim takpi tawh thu ngen in ah, i innkuan a ding, i pawlpi a ding lungsim khempeuh tawh thu a ngen om a leh, i pawlpi innkuan sung kilamdang zo ding hi. Bang hang hiam cih leh, nu nuntakna pan leitung Topa in bawlpha hi. Topa minthanna tang ta hen. Bang hangin ah leitung hih zah dongin ah etlawm hiam cih leh, nu hoih takah a ki-it theihna hang hi zen ahi ve. Na nu hoih takin na it thei a leh, na nuntakna sung tawntung na lungkim hi. Nu tungah i bawl ding bang i bawl man loh, i bawl theih loh tak ciang, leitungah i nuntakna i lungkim zo lo hi. Pentecostal tate a dingin ah, Khristian vai-ah i nu pen i pawlpi hi. Pasian hong piak ding innkuan nuam penpen i cih pen pawlpi sang a dang om lo hi. Pawlpi ah i lungsim khempeuh i piak thei a, pawlpi i lungsim khempeuh tawh i it thei a, i lungsim khempeuh i pawlpi ah i sun theih leh leitung tak a nuam hi. Bang hang? Pasian tua dingin ah leitung thupha piakna tua hang hi zen ahi ve. Pawlpi om nawn kei henla, mi siangtho om nawn kei leh, hih leitungah ki-itna kigen nawn lo ding hi. Thuneihna vive tawh kikhensat dinga, kumpi thuneihna, minam thuneihna, tuate thuneihna cih vive hi dinga, ahi zongin Pasian in a pawlpi vantungah la nai lo ahih manin leitungah itna man thu kigen lai hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua itna man i cih pen bang hiam cih leh, na pawlpi hi a, na pawlpi pen Pasian ama Kha Siangtho a buaksukna ahih manin, tua ama Kha Siangtho a buakna a pawlpi pen na innkuan sungah ahih manin ah, na innkuan sungah na nu na it bangin, na it ding bangin, kammal hoih hanciam kenla, na sung panin ah nang hong lungdamsak ding, tua nute i lungdamna sang hoih, kammal hoih zangzang lecin, amau a lungdamna pen nang tungah reflection, nang lungdamna hong hi zaw lai ding hi. Topa minthanna tang ta hen. Kum 50 phak khin ta, US gamah om, na nasep zawh kum 20 a phak khit leh, na nu letsong pen nikten puansilh one set ciang tawh kitan lo hi. Khatvei an nekpih ciang khawng tawh man kizaih a khah pen maizum huai hi. Na nu tungah a neih ngei vet loh, a neih zawh pak loh ding na hoih khat, letsong khat guan in, na kisik kei ding hi. US ah bel om lo ci ni, gam khangto ah bel om lo, haksa mahmah, tuate ading bel gensak lo hing. Gam thumna ciang level ah om in na nasep zawh kum 20 pha ta. Company a nasep zawh kum 20 pha ta. Na nu tungah, aw, nang nu nei nawn lo, na zi leisak lel in. Tuni a mawtaw kileisak ci maw taw. Sia sakhol keng hybrid hi lai in maw. Etlawm sa ing. Mother's Day ni khawng a mawtaw khawng letsong, tuate in tua kipia ci ding. Tua pawlpi om khawng nuam e maw. Tuate hun uk khawng a hunpi sep nuam e. Tua lo. Ei, hunpi sep sunsun a tua ni a nupa a kivik gawp a, a kisui gawpte hun uk a hunpi sep khak pen ei zong i maitai thei lo ve maw? Ka takpi hi. Nupa kiten zawh kum 30 khawng phata in ah, kum 40 zup li khawng bawl in. Tua in letsong kician khat dei dih va mata. Ka cih takpi ai guai hi. Tuni ka gen ni hi. Nu le pa in ah kiten zawh kum 40 kiten, kiten zawh kum 40 cingta, kum 50 cingta. Tate in ah hih teng amau nupa lim lian mahmah khat suang in tua tawh man kizaih zen tua teng tawh letsong bei cih pen hi thei nawn lo hi. I nu lungdamsak ding, i innkuan cidam ding hi. I nu lungdamsak ding, i pawlpi cidam ding hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Nute melhoih semsem hi ve, nute i dan i khua gen ciang maw? Tua lo thu hilh leng amau zong amau hawmna pan pulpit ah i om hang ngaungau e. Kingaungau mun nuam lopi. Na gei-ate lungdamsak in, Topa lungdam hi. Halleluiah. I genna khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua zah ci ni in ah, PL makaite khat le nih na letsong uh hong kiging uh henla, khangnote in ah, tunna hih tengah gual li, gual nga, nga hong koih masang den ciangin ah, li behlap lai ni in ah, letsong piakna tawh hong makaih to khawm nupi lemte tawh kituai dingin, thunget tak ciangin ah, i veka thu ngen khawm dingin ah,